Асхыс аймаандағы Ӧк Ахсы аалдағы чуртағҷы Валентина Улрыбина пылтыр кӱскӱде хой санын ӧскірер «Аал хони» программазының ікінҷізін тузалан халған. 5 чыл мының алнында ол 30 пас тӧлеге алған. Пылтыр тізең пос хонин алғыдарға пазох 50 пас пирілген. Оларны пу ох программаҷа тӧлегелер алған улустаң, тӧрт аймах аалдаң, ол санда Аевтар, Палғаннар паза Ӧк Ахсынаң чыып алғаннар. Ағаа хоза постарын 160 азыра пас полған. 200 азыра хойны ибдегі хазаада тут полбассың. Аннаңар пу кирекнең тирең айғазарға сағынчатхан сӧбіре чазызар сығарға киліскен. Пӱӱл январь айда Валентина сӧбірезінең хада пылтыр алған 50 гектар чирде тура паза чайғы хазаалар пӱдіріп алғаннар. Анзына ідӧк чахсы хабазығ пол парған кічіг ааллардағы чонға мал ӱчӱн пирілчеткен полызығ ахчазы. Пу чазыда мал тударға уғаа килістіре орын. Ибіре тағлар паза ырах нимес хара суғҷах ахча. Пастағы хысханы ӱрек чох, ипти тобыр парыбыстылар. Алған хойларды сразу надо полған нагуливать, потому что хурағаннар, олар же сразу нагуленный полбинчалар, матканың только чарылған нимелер. А піс аны нагуливать полып, сразу отха турғызып, азырап, соохтар полып алғаны, и вот уғаа айғасхабыс ол хойларның. Ам пеер ағылғабыс хуторзар, мында хуторда лучше. Ам уже сизістіг сразу, что кӧдіріл парғаннар. «Аал хони» программазы хоостыра Урыбиннерге пазағы чылда хазнаа 25 тӧлеге айландырарға кирек. Соондағы чылда пазох улуғ син пасты. Амды оларның ӧӧрінде ӱс аймах хой породазы пар. Оларның кӧп сабазы тывалар. Олар хысхы соохтарына кілібинчелер. Ағаа хоза хурағаннары пиктер паза табырах ӧсчелер. Пу малнаң айғасчатхан улус пу киректі чахсы пілче. Хой тӧлендірер тусты прай санап салча. Хысхыда тӧреен хурағаннар пірее-пірее ле. Мыннаңар пос хонин чахсыландырып одырар пӧгіннер пар. Причём пірее чирде, пір чирге чиит артарҷыхтар ол малларды. Анаң анартын киліп, кізілер апарарҷыхтар. Хайди, хынчын породаға, может, анда пасха породалығ кізілер килчелер. Аскизский район уже большой район. Улуғ район. Пір чирде прай чиит артарҷыхтар ол малларды. Породаны улучшать надо поларға, а то пір аалда, ниме, хайди тіпирге, пір загоннаң пасха загон сӱрзе, хайдағ порода улучшаться полар. Пу хазна программазы аалдағы чонға мал ӧскірерге чахсы хабасча. Ӧк Ахсы аалда анаң кӧп кізі тузалан халған. Амды палаларын даа андар тартчалар. Оларны хойнаң айғазар киректі орта апарарға, улуғлары ӱгрет саларға пӧгінчелер.